mantap. Nih sweet chili chicken. Ya kitna ho gaya? Kitna 10 piece. 10 piece. Oh, ada 10 piece guys. 10 piece ya. Batuknya depan. Halo sobat akuntan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gabi pun, ya pun balik lagi nih sobat akuntan sama akun ya kan. Sobat akuntan, kali ini akun mau ajak sobat akuntan untuk beli chili chicken. Wes, hari ini spesial untuk Ramadan, chili chicken. Kemarin akun udah bilang untuk sama angkelnya mau ngonten di sini dan ternyata boleh. Dan hari ini akun mau ngonten beli chili chicken ataupun apa ya? Ayam disambelin lah kayak gitu. Cuman versi pakai bumbu masala India khas Tamil tentunya. Kemarin sih aku udah nyoba, lumayan lah enak gitu dan lumayan masuk. Walaupun masih enak kan sambal kita guys ya, tapi ini juga enak, lumayan lah masuk kayak gitu. Pokoknya enak banget. Nanti kita lihat juga bikin chapati gini, chapati roti. Nanti kita juga lihat prosesnya kayak gimana. Sekalian kita kenalan sama uncle-nya. Itu aja teman-teman. Ayo kita tonton videonya dan kita bikin videonya. Yo. Wis, ini kita udah nyampe di tempat sweet chili chickennya nih. Mantap nih chicken merahnya. Wah ini ininya nih. Bawang goreng ini digoreng dulu ya. Chutney. Evening dosa ki carb set. Oke, uncle. Ini lagi bikin paratha. This one paratha, right? Oh, chapati. Oh, lagi bikin chapati, guys. Mantep. Nih. 10 rupiah egg piece. Katanya 10 rupiah. Satu piece-nya itu 10 rupiah. 10 rupiah. Nah, ini sweet chili chicken. Apa nambah? Raja Maidil. Raja Maggi. Raja Maidil. Ah, अच्छा. ये कितना साल हो गया दुकान? 15 years. 15 years. 50. Acha, udah 15 tahun guys. Mantap. Ini lagi dibuat. Ini namanya Raja, Uncle Raja. Kita lagi bikin sweet chili chickennya ya guys ya. Nanti kita lihat di dalamnya tuh ada apa aja. Ini si uncle-nya lagi bikin chapati. Mantap. Ini mulai dimasukin nih guys. Kita ambil sep, perbumbuannya diambil, dimasukin. Ada masalah, ada chutney. Nah ini kita bikin mau beli namanya sweet chili chicken. Nah ini kecapnya, kecap khas dia. Ini ya क्या है भैया? Chili. Oh chili sauce. Chili sauce, tomato. Ini tomato sauce. Tadi chili sauce, ini tomato sauce. Garam masala. Black pepper. Oh black pepper. Oh itu bumbu-bumbunya. Raita color. Hah? Color. Oh kalap. Oh ini ada nama bumbu namanya kalap guys. Oh Okay. color ya? Color. Oh aja. Itu apa namanya warna makanan itu guys. Ini diambil ayamnya dari sini guys. Dilayanin sama Raja kita ya. Uncle Raja. Mantap. Nih sweet chili chicken. Ya kitna ho gaya? Kitna 10 piece. 10 piece. Oh, ada 10 piece guys. 10 piece ya. Mantap, Masya Allah. Insya Allah halal ya. Woi, abang.
Wah, batuknya depan ini batuknya depan makanan aku nih. Ya sudah lah ya, enakin aja. Mantap, nice. Ya 90 ya? 90. 100. Oh 100. 100. Kemarin 90. Sekarang 100. Kok bisa? Kemarin aku kesini beli 90. Tinggal tiba-tiba 100 ya wis lah. 100. Not 90. No, no. Are. Rice 90. Chicken rice 90. Yesterday 90. Huh? Yesterday 90. No. Ya sudah lah. Wais, mantap. Ini chili chickennya ya. Spesial. Yang penting tuh sausnya nih guys. Nice. Nah. Sap ya. Mantap. Ada proton, neutron, elektron, saptoron, sapron, megatron. Nah, mantap tuh. Nah, sekarang kita mau lihat bikin chapati. Nih, angkelnya lagi bikin chapati. Ini chapati roti ya. Satunya 90 rupiah. Satunya 10 rupiah, nah. Next time. Nanti next time lah ya kita beli. Tuh chapati. Saat digepeng-gepeng. Mantap guys, nice. Apka nam ba ya? Hah? Apka nam? Sheikh. Oh. Sheikh Muhammad. Masya Allah. Namanya Sheikh Muhammad. Uncle Sheikh Muhammad. Uncle G. Ya. Chapati roti. Nah, sekarang kita lihat di dalamnya ada apa aja. Nih, ini yang bakal dibuat chapati itu di bawah nih guys nih. Ini telur-teloran. Ini untuk menunya. Menunya macam-macam ya. Ada chicken rice semua. Banyak banget. Tapi tulisannya Tamil ya. Tapi dia tadi bisa bahasa Hindi. Uncle Ji, apakah Hindi boleh tahu, right? Hah? Apakah Hindi boleh tahu? No. Tamil. Nah, tadi bahasa Hindi dia. Lakin Abi apakah Hindi aja? Dia tadi bisa bahasa Hindi, mantap. Dikit-dikit, tapi dia sebenarnya bahasa Tamil. Only Tamil ya? Tamil English. Aja. Ini ya yang bikin kagum dari orang-orang penjual kayak gini tuh, dia bisa bahasa daerah sama bisa bahasa Inggris. Ya kya uncle, what is this? Chutney. Oh, chutney. Oh, dia mau Coconut chutney. ini jadinya nanti kayak gini. Coconut. Coconut. Oh, yeah, this one coconut. Coconut. Oh, coconut chutney. Coconut chutney. This is car chutney. Oh, Chili chutney. Oke, Uncle Ji. Ini ada, wah, ada hati guys. Tuh. Ini ada hati nih tuh. Jadi ada chicken curry, ada Chicken liver. liver curry, chicken liver. Oh, ada liver curry atau apa ya? Kaleji ya. Kaleji curry. Wah, harusnya kita coba nih guys. Gitu. Ya sudahlah. Oke lah teman-teman. Nah, ini lagi dipanggang ya. Chutney-nya lagi dipanggang.
panas sih guys ini asli. Tapi apinya gak gede gitu, tapi panas aja. Oke dah. Oke teman-teman, itu aja vlog makan kita. Enggak sih, nggak makan, kan puasa. Kita bikin ini apa namanya, chili chicken, seru banget ini ya. Beli chili chicken, angkelnya dia lain sama Raja, mantap banget Raja, hebat. Masaknya pun luar biasa, walaupun batuk depan makanan is okay, nggak apa-apa, kita makan ya guys ya. Oke lah teman-teman, makasih banyak yang ngikutin video ini. Salam sehat, salam semangat, salam setia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum Nai. Thank you uncle. Thank you. Thank you. Thank you uncle. Ah.